Geceyi dinleyen küçük ışık bir zamanlar. Tepelerin ardında küçük bir kasaba varmış. Geceleri herkes ışıklarını kapatır ve uykunun gelmesini beklermiş. Ama bir gece kasabanın en küçük evinde minik bir ışık yanmaya devam etmiş. O evde Lina adında bir çocuk yaşarmış ve o gece uyuyamıyormuş. Yatağında dönmüş, yastığını düzeltmiş, gözlerini kapatmış. Ama düşünceleri yıldızlar gibi parlıyormuş. Tam o sırada pencereden içeri yumuşak bir ay ışığı süzülmüş. Ay fısıldamış. Uyuyamıyor musun? Küçük kalp. Lina korkmamış. Sadece içini çekmiş. Düşünüyorum demiş. Yarın ne olacak? Büyüyünce kim olacağım? Annem babam hep yanımda olacak mı? Ay hafifçe gülümsemiş. Biliyor musun? Demiş. Büyükler de bazen aynı şeyleri düşünür. Yan odadan anne ve babasının yumuşak sesleri gelmiş. Onlar da bazen endişelenir ama birbirlerine güvenirlermiş. Ay tekrar konuşmuş. Hayat biraz şömine gibidir. Ateş bazen küçülür, bazen büyür. Ama başında sevgi varsa hep sıcak kalır. Lina derin bir nefes almış. Peki ya korkular? Ay bulutların arasına saklanmış ve yeniden çıkmış. Korkular da gece gibidir. Karanlık görünürler ama içlerinde yıldız saklarlar. Lina'nın kalbi daha yavaş atmaya başlamış. Nefesi yumuşamış. Kapı aralanmış. Annesi usulca bakmış. Babası da gülümsemiş. Hiç konuşmamışlar. Sadece orada olduklarını hissettirmişler. Lina o an anlamış ki büyümek her şeyi bilmek değilmiş. Sevildiğini bilmekmiş. Penceredeki minik ışık yavaşça sönmüş. Ay kasabanın üstüne yumuşacık bir battaniye gibi serilmiş. Ve o gece sadece Lina değil, annesi, babası ve bütün kasaba daha huzurlu uyumuş. Çünkü bazı geceler uyku gözlerden önce kalbe gelirmiş ve kalbi sakin olan herkes en güzel rüyayı görürmüş. İyi geceler.